Şancı. Rahatlıkla kendini ifade edebiliyorsun. Girişimcilik her zaman kazanır. Birçok sektörde aç kalabilirsin. Ama girişimci olursan asla aç kalmazsın. Bir şekilde para kazanırsın. Sadece bu sektör için söylemiyorum. Her sektör için girişimci adam daha çok kazanır. Ama bu sektörde de daha az gitmek istiyorsanız girişimci olacaksınız. Sokakta tanıştığın biri var. Selamlaş. Anlat abi işini. Kafede tanıştığın biri var. Acaba anlatsam mı anlatmasam mı şöyle böyle demiyor. Anlat gitsin. Çok örnekler var. Bugün Hasan Acar'ın davulundaki kişi Fikret Yeni var. Biz groserini aldığımız birisi. Tanımadığımız birisi. Bugün lider olmasa birkaç satışçı var. Belli bir organizasyon oluşturuyor. Bunun için diğer maddemiz girişimci olacağız. 12. madde mi? Kaçıncı madde? 10. Sürekli sahada olmak. Şimdi bütün bilgileri aldın ama bilgiler yetmez. Bugün mezarlıkta bir sürü bilgiler var. Veya birçok kişi şu an bilgi küpü ama 5 kuruş para kazanamıyor. Hatta network'ün dedesi denilen kişi var. Hep unutuyorum yani. Bu ölmüştü. Zigzigler. Onun mesela çevirmenin her şeyi bilebilirsin mantıken. Çünkü bütün şeyleri kitaplarından çeviriyor. Yanda çevirme. Ama network'te bir kuruş dahi para kazanmamış birisi. Onun adını bilen var mı? Yok. Bilgi bir şeye yaramıyor yani. Uygulamadığımız zaman hiçbir şey yaramayacak. Bunun için bizim şu an aldığımız bilgileri uygulama zamanı. Sahada olma zamanı. Birincisi yine alt dallarını ayırma şeyimiz var mı? Şu üst kısmı yazdınız mı? Şu kısmı silelim. O üst tarafı onu yazalım şimdi. Birincisi tekrar. Sahada olmanın en birincisi tekrar olacak. Çünkü biz bugün sahaya çıkmaktan kastımız ne? Bir beginner için davet hakkısı değil mi? Düşünsene. Aynı şeyi yapıyorsun ya. Alo, ne haber dostum, nasılsın? Neredesin falan filan? Bunu kapatıyorum. Az önce alo dostum diyor, bu sefer alo kardeşim diyor. Davette değişen bir şey var mı? Aynısı. Yani birinci sahada olmak tekrara bağlı. Bugün fallo, bugün sunum. Aynısı abi. Ama tekrar kazandırıyor zaten. Tekrar de kazanıyorsun. Diğer sektörlerde de öyle. Bugün ben bir öğretmen olsaydım, ki öğretmenlik okuduğum için söyleyeyim. Bir matematik öğretmeni düşünün, 5 tane derse girsin. 7. sınıfların 5 A, B, C, D şeyine girsin. Şubesine girsin. Yaptığını, abi matematiksel işlemi şuraya yazıyorsa diğer sınıfta aynı yere yazın. Başka sınıfa girdiğin zaman aynı şeyi yazın. Yer değişikliği yok. Sadece biraz kişiler değişebiliyor. Doğru mu? Ve bunun karşılığında her tekrarından diyelim ki 100 TL para alsın. Ki o kadar almıyor da her tekrardan 100 TL para kazanıyor. Tekrar etmese kazanabilir mi? Bir memur düşünelim. Aynı masa. Bu masa sene dediler. Ben bu masaya oturmazsam para kazanabilir miyim? Memursam. Yok. Bütün sektörlerde tekrar para kazanılıyor. Bizim sektörde de aynı. Ama bizim sektörün güzel tarafı tekrar bir süre daha. Bir süre sonra tekrar yok. Artık onu yapmak zorunluluğun yok. Bugün ben zamanında çok davet aldım. Şu an davet almıyorum. Ben zamanında çok sunum yaptım. Şu an sunum almıyorum. Fallo bu tura çıkmadan önce doğrusu bir fallo da yapmıyorum 4-5 ay. Turu da biraz yaptım. Yardımcı olmak olmuş. Birçok şeyden kurtuldum artık. Neyi tekrar edeceğiz? 3 çeyrekte hesabımıza yatan parayı. Bunun kurtuluşu yok. Her gün yatacak. Veya işte kim söylemişti az önce? Biri söylemişti. Present rating'de. Emrah. Nerede? O söylemişti. Mesela bir resim gördün. İşte şu ülkeye gitsek mi? Ülkeye gitmek. Gezmek, tozmak. Bunların tekrarını yapacağız. Bu zorsa bilmiyorum.
Güzel şeyler. Bunu yapacağız. Başka bir şey değil tekrar. Diğer bir tekrarın, yani daha doğrusu bu kısmın kariyere hazırlık yapacaksınız. Yani sürekli sahada olmaktan. Kariyere hazırlanmanız lazım. Bugün bir vizyonunuz varsa, siz bu işten para kazanmak istiyorsanız şunu bilmeniz lazım. Bu işten $1000 üzerinde para, hatta $1000 değil de $2000. $2000 para kazanmak isteyen bir adam, hatta $2000 değil, düz mantık, $350 falan para kazanmak isteyen bir adam presenter olmak zorunda. Doğru mu? 3-3 denklikte presenter oluyorsun. Denklikte para kazandığın için $500 para kazanacağım diyorsan sen presenter kariyerine geleceksin demektir. Ve arkasından para kazanmaya devam etmek istiyorsan sen prezenterlık yapman lazım. Yani sunum yapman lazım abi. Senin şimdiden beginnerken sunumculuğa hazırlan